a desatar bendición sobre ellos. Amen. Amén. Now, Father, I know I've already prophesied to these apostles. Señor, sé que ya he profetizado sobre estos apóstoles. But Father, I thank you for that fresh wind of the Spirit. Pero Señor, te doy gracias por esta fresca unción del Espíritu. And the Lord says, son and daughter, I want you to know that you're going to dream bigger dreams in this season of time. Y el Señor dice, hijo e hija, quiero que sepan que van a soñar sueños aún mayores en este And tiempo. I've taken you through a season where you've been shifting gears like an old car. Y les he estado pasando sobre una temporada en la que han estado haciendo cambios como cuando hacen cambios en un carro. The faster you go, the higher the gear. Entre más rápido vayas, más alto tienes que hacer el cambio. But if you have to slow down to make a curve, then you have to downshift. Pero si tienes que bajar de velocidad para hacer una curva, tienes que bajar el cambio. And you went through a little downshifting season a few years ago, Y pasaste por un cambio bajo en los últimos años, where you had to slow down to navigate the curves. porque tuviste que bajar la velocidad para navegar esas curvas. But the Lord says, son and daughter, now I have made the crooked place straight. Pero el Señor dice, hijo e hija, ahora he puesto ese camino derecho, recto. So the Lord says, put your foot on the gas and push it all the way to the Entonces floor. el Señor dice, pon el pie sobre el acelerador y camina. For I am releasing that anointing of acceleration to you, says Porque the Lord. estoy desatando una unción de aceleramiento sobre ustedes. And it's going to be fun, Y va a ser divertido, and it's going to be easy, y va a ser fácil, because there's a new ease in what I've called you to do, says the Lord. porque hay una nueva temporada sobre lo que el Señor les va a decir hacer en este tiempo. The Lord says, son and daughter, I'm releasing new energy to you. El Señor dice, hijo e hija, les estoy soltando nueva energía. That's kind of a scary word over your dad, isn't it? Es algo tremendo, una palabra de miedo para tu papá. But Lord, I loose that energy to them. Pero Señor, suelto esa energía sobre And that ellos anointing, Father God, to accelerate. y esa unción para acelerar. They will do more with less effort. Harán más con menos esfuerzo. And you are going to bring them the generals that are going to stand with them. Y Señor, traerás esos generales que se pondrán a un lado de ellos. From every state in Mexico De cada estado de México and every nation throughout Central America. y de cada nación de Centroamérica, I will give you generals to work with territorially in those regions. les daré generales que gobernarán en el territorio de esas regiones. And they will have your DNA, Y tendrán tu DNA, they will have your vision, tendrán tu visión and they will have your integrity, y says the tendrán Lord, su integridad, dice el to Señor. begin to establish apostolic and prophetic foundations Para empezar a establecer fundaciones apostólicas y proféticas that can cause nations to change. que causará que las naciones cambien. I will bring the leaders to you, Traeré los líderes a ti and you will bless them. y los bendecirás. And the anointing of increase that is over your lives Y will la then be unción on de their lives. aumento que está sobre sus vidas será sobre la vida de ellos. For I am releasing the double portion, Señor, says the suelto Lord. esa doble porción Woo, sobre let's clap ellos. our hands for your leaders. Amen.